Mi ta un treinador ku a bin duna e kurso e futbal training na futbalkamp di Jong Bonaire. Ami huntu ku Gertson Krane a organisá henter e futbalkamp. Kaminda nos a bin for Gertson a bin for Merka ku e ta studiando, ami for Hulanda tambe studiando i nos ta duna e trainingnan na e muchanan te ku 18 aña, di 12 te ku 18 aña. I unda nos ta awe? Awe nos ta na vèlt di Uruguay, e Leon, vèlt di e Leonnan sa yam'é tambe. I akinan nos ta henter siman ta duna e futbal trainingnan na e muchanan. Kiko ta e estudio ku bo a siña i ki bo a siña e muchanan durante e vakansieplan? Mi ta studiando na Hulanda, mi ta studiando sport en management of sport ondernemer. Gertson tambe ta studiando na Merka, e ta hunga pa college na Merka yananan. I asina nos haña oportunidat via Jong Bonaire pa nos por bin duna bek kiko nos ta siñando afó na e hóbennan. Si bo wak bon nos tin hóbennan di 12 aña ku a kuminsá hunga futbòl, nos ta train nan, pero tambe bo tin hóbennan ku ta hunga futbòl mas tantu aña kaba i tambe ku e nivel ta mas altu nan ta haña un training un tiki mas pisá ku kosnan nobo. Nos ta siña nan manera kon ta dribble, esunnan ku a kuminsá kon pa pasa bala. Anto esunnan ku tin mas aña nos ta siña nan kon pa hunga futbòl mas ku bo mente i kon pa habri vèlt, kon pa sera vèlt. Tambe kosnan ku nos ta haña ku na Boneiru falta un poko. E aktividat e siman ta partí den tres dia na vèlt di Uruguay. Nos tin un dia un dia na Sporthal tambe ku ta djarason. Kaminda nos ta bai mas pa e cardio muskular, nos ta bai train e kondishon un tiki ku e tiki forsa. I tambe djabièrnè nos lo tin un torneo pa sera e. E futbalkamp, e trainingnan, kual tambe lo tuma e final lo tuma lugá akinan mes. Nos tin un turno riba djabièrnè i einan nos lo wak kiko e muchanan siña i tambe lo tin un premio chikitu pa e muchanan ku a deskatá mas den e trainingnan. Ainda nos ta willing pa tuma mas mucha, pero pa esei bo tin ku tuma kontakto ku Jong Bonaire. I einan nan lo geef door, kaminda nos lo tuma mas mucha. Mas mucha di Boneiru bin ta mas nan lo siña, mas mion pa nos tambe ka bin djafó bin duna futbòl aki nan bek. I kiko bo mes a siña? Mi a siña mas e tempu pa coach, pa coach e muchanan i tambe pa organisá eventonan mas grandi ku despues di tempu ora ami ku Gerson kaba studia nos por bin bek Boneiru i mustra e muchanan i yuda Boneiru den deporte, den futbòl i tambe otro deportenan. I esei nos a siña i esei nos ta purbando. Bo tin algu mas pa agregá? Ok, mi tin un mensahe pa tur hóbennan, gainan grandi eifonan, pa kuminsá yuda, duna training na e muchanan, yega na ATC, na Juventus, na Ophir, na Rincon, yuda coach i train e gainan mas chikitu pasobra nan ta futuro i Ku futbòl òf ku deportes mes bo por logra. Dus hasi manera ami ku Gertson a hasi, plania algu, bai na Jong Bonaire, bai na e otro timnan di bala kon mi por yuda, anto bai yuda. I asina Boneiru krese i deporte tambe krese na Boneiru. Ya awe nos ta den parti di voetbal camp. Nos ta awor ku nos ta bezig ta train tira riba gol i mas trempan nos ta train e parti di pasa bala. I kon bo ervaring ta ta henter e vakansi aki? Ya, ervaring, mi tabata tin e prome siman mi tabata tin blòp, e di dos siman mi tabata tin tubi ride i awe mi tin e siman aki mi tin voetbal camp i otro siman mi tin survival camp. Ke bo haña mas leuk di e zomervakansi aki? Ya, loke ami ta haña mas leuk ta Survival camp, survival camp. I ke ke bo siña den e vakansi aki of dia di awe? Ya, dia di awe bo siña mas tantu e parti di futbòl, pero manera di e parti di survival camp bo ta siña mas tantu disiplina, rèspèt, etcetera.